Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran na roa, manang mangansi marhite-hite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot di tangiang dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. Disi do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na